Namaskar, Swadika, good evening. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. Friends, today is the birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel, who's known as the Iron Man of India. He was a freedom fighter. He served as the first Deputy Prime Minister of independent India. Under his guidance, India became an integrated nation. The Government of India from 2014 onwards started observing Sardar Patel's birth anniversary as Rashtriya Ekta Divas or National Unity Day to celebrate the unity and integrity of the nation as a tribute to Sardar Patel. The Statue of Unity was built in the state of Gujarat as a tribute to Sardar Patel. It is the tallest statue in the world. It was dedicated to the nation 2 years ago by our Prime Minister, Honorable Prime Minister Mr. Narendra Modi. I would also like to wish the Thai people a happy Loy Krathong Day, which is being celebrated today, which is very similar to Deepavali, but they float lamps in the water. We now move to the webinar, Stories on Screen. Our main speaker for the evening is internationally renowned film and documentary maker, Mr. Bharatbala. We also have a large panel of eminent film and documentary makers, 3 from India and 4 from Thailand. As it is a large panel, we are introducing everybody through a short video. We'll now play the video for you.
School, Khun Dharmasiri Dharmasaroja, Khun Dharmaruja Dharmasaroja, Mr. Ram Manjunath, Mr. Abhishek Iyengar, Mr. Kamal Kabaliwala to today's webinar. Khun Dharmasiri and Khun Dharmaruja have gracefully offered to translate this session from Thai to English and vice versa. Before we start, we'll just screen a short trailer of Mr. Bharatbala's latest project, Virtual Bharat. Yeah, you're back on. Mr. Bharatbala's video album Maa Tujhe Salam Vande Mataram became a huge hit in India in the 1990s. That song sparked the patriotic spirit among all Indians. He's also worked on the Incredible India campaign of the Government of India. Mr. Bala's films are known for making the ordinary grand and for his vibrant portrayal of ordinary Indians. This portrayal emphasizes the importance of ordinary men, women, and places in the scheme of things. Mr. Bala has now embarked on a new project called Virtual Bharat, which he plans for to be a virtual museum to showcase India, her art, her culture, history, and human stories. Welcome, Mr. Bharatbala. We are very honored to have you on our webinar today. Mr. Bala, I would like you to begin. So please start by telling us about your journey, starting from the Vande Mataram album, maybe. How did it begin, and what are you presently working on, Mr. Bharatbala? Thank you, Aparna. Swadi Khat, Namaste, and Vanakkam, and good evening. It's a real honor to be a part among you, and thank you for Swami Vivekananda Center from Bangkok for making this possible. I'm a zoology student who wanted to do medicine, and somewhere, destiny took me on a different path, and I started making advertising films. So I started off doing television commercials, and in those days I was coming from Madras, south of India, and the advertising industry was predominantly Bombay. And to break through that and get big advertising, into an opportunity, I decided that one has to think different. Okay. So for me, the opportunity started off by saying that any creative idea, we need to find and collaborate with the best creative minds, no matter where they are from. So my very first advertising film, I went to London and brought a cinematographer by name of John Matheson. John Matheson was a lighting cameraman in those days. And I said, hey, why don't you come for 3 months? Let's think different and try to create a new language of advertising commercials. So I got the opportunity for a large tire commercial brand called MRF, and they gave me 10 commercials to make. So the deal was that they asked me to pitch some ideas, and they said, if you like the ideas, the film is yours. So I landed with my first commercial with putting a crew together, very different. And John Matheson went on to finally make Gladiator. Okay. He's one of the most celebrated cinematographers. So I'm just saying that the journey has been interesting. And my very first advertising film, as I said, I come from Madras, and then, you're not in the league of big advertising.
just swept the advertising awards that year, and I won the best advertising film of the year. So I was off to a very promising start. But from the very word go, I was very adventure was a theme of my cinema. So every commercial, I will try to find outdoor locations to shoot, discover new places. So that kind of a journey cinematically I had. But at the other end, my growing up in a house where my father was a part of the freedom struggle, and he had been to the prison. He was he's a living Gandhian. He's a photojournalist, and he was with the very famous and very renowned newspaper from south of India called The Hindu. So in 96, when I was at my peak doing very well in advertising, my father, the Gandhian, sat me down one day and said, hey, you're creating big ideas for products. You're creating an emotion for products. And you're creating an emotion in such a way that the consumer will buy into that emotion. Why don't you create a big idea for India? Why don't you create an idea that creates a fervor in young minds, an idea that inspires a new generation? And he talked about Vande Mataram. He showed me some marks in his legs where he was beaten up in the jail during the freedom struggle. And he said, see, Vande Mataram served a purpose during the freedom struggle. Let me, for the sake of our friends from Thailand, Vande Mataram is a patriotic song that brought India together to fight against the colonial rule. It was the anthem people will sing to fight the colonial British rule. So he said that Vande Mataram served a certain purpose during the freedom struggle. And in 1996, it was the everything non-Indian was cool at that time for the generation. Pepsi was in, MTV was cool. Okay, so anything India or say anything from our history or culture was not that cool. So I took up a challenge. It was such an open canvas challenge that my father had given. Create an idea that can inspire a generation. That's it. So I went on to create an idea. I dedicated myself for the next 2 years to create Vande Mataram. And most importantly, I put my own resources. Financially, it was every penny. It was self-earned. I don't come from a very rich background. We're middle-class people. But in advertising, I earned well. So I put every penny into that and believed that this is going to be something unique. But at the end of it, at the heart of it, it's creativity. It's not about patriotism. I wanted to use creativity for a new purpose, and that was it. So then from one of our celebrated music composers of India is A.R. Rahman. A.R. and I were schoolmates. He was Dilip. He was junior to me in school, but we knew each other. So when I started doing advertising, he had done about 100 odd commercials with me before even he did Roja. Okay. So it was an interesting journey for both of us. And then I went to him, and the first thing I did was, what is this expression of Vande Mataram? So I went and met a very celebrated painter, an artist called Tota Tarani. And I asked him to give me an expression of the tricolor of the flag of India. I said, show me some fervor in it. Okay. And he said, Poda in Tamil. And then next morning, he called me at 6 and said, come by. So I went to his studio. The whole night he has painted a 6-foot painting. Okay. And I took that painting and scanned it and put it inside a
CD box, like a jewel box. And I went and met Rahman and said, hey, this is your first music album called Vande Mataram. Because, see, till then he was doing only feature film music. He has never done an album for himself. And I said, let's do something. So that began this journey of collaborating with Rahman. And then it was not just an album of song. The idea of the music video was just not a, video is too small. I put the effort of a feature film to make one music video. Okay. And I always wanted to use real people, real landscapes, and something different. I wanted to express that I brought in a new cinematographer again, from a British cinematographer. I wanted somebody who has never seen India, okay? And he will come and see. He's not going to say, hey, this village is dirty, these people are dirty, oh, they are poor, nothing. We just saw poetry in people. We saw purity of emotion in people. We just saw pride in people. And we filmed the landscape of India with the people. And that became the video. Thereafter, you got on a high on India. So we did many things, whether it was Jana Gana Mana, where we said, hey, we did Vande Mataram, which is the national song, but we didn't find a musical, beautiful rendition of the national anthem. A nation that is filled with such diversity of music and great tradition of classical music, from Hindustani to Carnatic, but we never had the recordings from these great stalwarts. So I went ahead and recorded 50 renditions of the national anthem with Bhimsen Joshi to Balamurali Krishna to D.K. Pachammal to Lata Mangeshkar to Hari Prasad Chaurasia to Amjad Ali Khan Sahab to Bhupen Hazarika to, folk, classical, instrumental, everything. So the idea is that if there's an idea and if you can give a creative impetus to it, it can be inspiring. And these things like, when you say, oh, this is patriotic, it became like, oh, it's so boring. But how do you make that cool? How do you make that emotional? And most important, in the ideas, I want to make it timeless. So it's 23 years since Vande Mataram, and you'll still find it interesting. In fact, yesterday I and Rahman tweeted about a girl from Meghalaya. She's a 4-year-old girl, and she has made a video of this Ma Tujhe Salam and put it together from Meghalaya. So it's still alive, breathing, kicking, inspiring, generations to come. So I think that kind of a thing about doing something solid. We never had a plan. Hum karenge ki, we'll do something that will last for 20 years. No, you give your heart and mind to whatever you do. And then there is magic. Creativity is all about creating some magic that stays and that penetrates. And most importantly, you don't have to be an Indian to get inspired by the idea. So in Virtual Bharat Stories, if you don't need to know the culture, you have to go deep into the humanity and find a universal thought in every story and bring it out, and so that it can inspire somebody else. There is a film which we made in Maharashtra where an 80-year-old lady goes to school. It's called Grandmother's School. So we asked the grandmother, why do you go to school? She said, she lives in a very remote village. And she said, when I die and go to heaven, and if they ask me, what did you do down? I can't tell them that I couldn't read and write. So before I die, I want to read and write. So she says, I've brought up my children, my grandchildren, I've taken care of the farm, all my duties are over,
and now I'm going to learn before I die. And all these 65-plus-year-old go twice a week wearing a pink uniform, carrying a satchel bag, and the granddaughter takes the grandmother to school. It's not the other way around. Okay? And that film was viewed by, the YouTubers from Pakistan. And they celebrated Savitribai Phule for her vision for education. So boundaries, it's all about humanity. We're trying to deep dip into stories of humanity. And here, a rich country with thousands of years definitely has deep stories. So can we just put it out and bring it up and make it more purposeful and timeless? So this... Can I translate quickly? Sorry. Go ahead. Sorry to stop you. Yeah. Okay. So I'm going to translate quickly for the Thai people to understand the content. เบื้องต้นนะคะก็ขออนุญาตแนะนำนะคะคุณภารัตน์บาลาซึ่งเป็นคนทำหนังเป็นผู้กำกับหนังซึ่งมีชื่อเสียงมากในอินเดียนะคะคือถ้าเกิดใครเห็นแคมเปญเนาะ Incredible India เนี่ยคือเป็นหนังของผู้กำกับท่านนี้หมดเลยนะคะที่เราจะเห็นตามป้ายหรือในเวทีสากลนะคะความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ค่ะก็คือว่าตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ชื่อ Virtual Bharat นะคะซึ่งคุณภารัตน์บาลาเนี่ยตั้งใจจะทำหนังถึง 1,000 เรื่องนะคะที่สื่อสารเกี่ยวกับประเทศอินเดียขึ้นมาโดยที่ท้ายที่สุดเนี่ยหนังพวกในทั้ง 1,000 เรื่องจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์คือโชว์เคสอยู่ในเป็น Virtual Bharat Museum ขึ้นมานะคะแล้วก็จะสื่อสารเกี่ยวกับมุมของอินเดียที่ยังไม่มีใครเคยเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีมุมหลายๆอย่างที่คนไทยด้วยกันเองมองอินเดียหรือว่าจากข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณภารัตน์บอกว่าบางทีคนมองว่าอินเดียมันสกปรกมันมีนั่นมีนี่แต่ว่าตัวเขามองความเป็นอินเดียเนี่ยในความบริสุทธิ์ของจิตใจของคนทิวทัศน์ที่น่าสนใจสิ่งที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นแล้วก็จะนำเสนอมานะคะมาเล่าเบื้องต้นก่อนว่าคุณภารัตน์เริ่มต้นทำอาชีพการเป็นผู้กำกับหนังได้อย่างไรนะคะก็จริงๆแล้วคุณภารัตน์เรียนด้านอื่นมานะคะเรียนด้าน zoologist คือเรียนปศุสัตว์มานะคะแล้วก็เริ่มต้นการทำงานจากการมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาซึ่งแกนความคิดเขาตั้งใจที่จะทำงานให้นำเสนอความคิดสร้างสรรค์ออกไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ทุกครั้งเมื่อกี้เขาพูดคำหนึ่งที่สำคัญคือ put your heart into your work and then it become magical คือเมื่อไหร่ที่เราให้ใจกับงานมันจะออกมามหัศจรรย์เสมอเราสร้างความมหัศจรรย์ขึ้นมาได้นะคะคือยุคนั้นเนี่ยช่วงที่มันโฆษณาเป็นช่วงที่เฟื่องฟูมากในอินเดียก็คือประมาณปี1990อาจจะประมาณ 20-30 ปีที่แล้วประมาณ30 ปีที่แล้วนะคะก็ได้มาทำโฆษณาแล้วก็พอมาอยู่วันหนึ่งนะคะได้ไปร่วมงานกับคุณจอห์นแมดิสันซึ่งจอห์นแมดิสันเนี่ยหลังจากที่ทำงานคุณภารัตน์แล้วเนี่ยออกมาเป็นหนังก็โฆษณาตัวนั้นประสบความสำเร็จมากหลังจากนั้นมาช่างภาพคนนี้ก็ได้ไปทำงานที่หนัง Gladiator ด้วยซึ่งเราก็คงจะได้ชมกันแล้วนะคะว่าเป็นหนังที่สำคัญแล้วก็มีประวัติศาสตร์สำหรับคนทั่วโลกนะคะสิ่งที่คุณภารัตน์มองว่ามันเด่นมากในหนังเขาคือตัวเราเองเป็นคนดูเนาะเห็นภาพจากเทรลเลอร์เบื้องต้นก็จะเห็นว่าจะมีภาพฉากสวยๆตลอดเลยเป็นการผจญภัยฉากสวยมากสีสวยมากแล้วก็สีเด่นชัดเจนนะคะทีเนี้ยถามว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเขาค่ะเป็นช่างภาพข่าวคือพ่อจะเดินทางเยอะมากแล้วตัวพ่อเขาเองเนี่ยก็เป็นนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพของอินเดียด้วยเวลาเห็นคนถูกกดขี่ก็เป็นคนที่ต้องพูดนำเสนอสิ่งเหล่านี้ความจริงเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนที่ไม่มีสิทธิ์ได้พูดออกมาคุณพ่อเนี่ยถึงขั้นว่าเคยต้องติดคุกเพื่อสิ่งนี้ด้วยแล้วพอโตมามีอยู่วันหนึ่งประมาณปี1996ซึ่งช่วงที่เขาเนี่ยเฟื่องฟูในสายโฆษณาอยู่คุณพ่อก็แนะนำลูกว่านี่คุณเป็นผู้กำกับทำหนังโฆษณามาเยอะแล้วทำไมไม่ลองเล่าเรื่องอินเดียบ้างในมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็นทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่หรือคนอื่นๆมองว่าอินเดียเนี่ยเป็นสิ่งที่เท่นะประเทศเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายลึกซึ้งแล้วก็เป็นเรื่องเท่ๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่คนหลงลืมนะคะเขาก็เลยมีโปรเจกต์ขึ้นมาทำเพลงแล้วก็ถ่ายทอดเพลงออกมาจริงๆแล้วเพลงนี้เหมือนเป็นเพลงชาติอินเดียเลยก็ว่าได้เพราะเป็นเพลงที่คนใช้ร้องปลุกใจกันในช่วงที่โดนกดขี่กับความอายุติธรรมต่างๆในสังคมก็ลงจากการเจ้าอาณานิคมจากเจ้าอาณานิคมก็คืออังกฤษในยุคนั้นนะคะก็เลยมีการลงทุนคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเงินด้วยคือคนไทยที่ฟังอยู่อาจจะคิดว่าผู้กำกับคนนี้มีเงินมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงคุณภารัตน์บอกว่าเขาก็เป็นชนชั้นกลางทั่วไปที่ลงทุนใช้เงินตัวเองทำแต่ว่าสิ่งที่ลงทุนเป็นหลักไม่ใช่เงินแต่คือความคิดสร้างสรรค์ที่ได้ลงเข้าไปที่สำคัญคือได้เชิญเพื่อนมามากมายที่
รู้ว่าเป็นคนมีฝีมือค่ะก็คือจะมีนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นที่เคยทำงานด้วยกันไปร้อยชิ้นแล้วมาแต่งเพลงให้แล้วก็มีการเพ้นท์ภาพขึ้นมาทำเป็นอัลบั้มเพลงขึ้นมาซึ่งเพลงนี้มีตั้งหลายเวอร์ชันเป็นโฟล์คซองเป็นแรปเป็นอินสตูเมนทัลทำให้สีสันของเพลงที่เหมือนเพลงชาติเนี่ยมีมิติขึ้นมาใหม่ขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่เขาจะเน้นย้ำก็คือว่าไอ้หนังอินเดียพันเรื่องที่เขาอยากทำไม่จำเป็นต้องเป็นคนอินเดียก็ได้ที่จะทำถ้าเกิดว่าคุณเห็นมุมมองใหม่สิ่งที่ใส่เข้าไปมันคือความเป็นมนุษยธรรมเห็นความเป็นคุณค่าของมนุษย์นะคะเมื่อครู่คุณภารัตน์เพิ่งเล่าว่ามีเรื่องที่น่าสนใจพุ่งกับผู้หญิงท่านหนึ่งเขาเล่าเรื่อง education คือพูดถึงการศึกษาก็คือเขาทำหนังเรื่องหนึ่งนะคะเป็นคุณยายประมาณอายุ80 ปีแล้วเป็นสารคดีอะค่ะคุณยายอายุ80 ปีแล้วเป็นเรื่องจริงก็ไปถ่ายแล้วก็พาให้หลานเล็กๆพาไปโรงเรียนทุกวันเพราะว่าคุณยายอะไม่สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้และคำถามก็คือว่าทำไมคุณถึงอยากมาเรียนอายุ80ล่ะคุณยายบอกว่าตอนที่ฉันตายแล้วฉันจะต้องได้พบพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าแล้วถ้าฉันยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ฉันจะรู้สึกอายแน่ๆเลยดังนั้นตอนที่อยู่บนโลกฉันขอไปเรียนหนังสือก็แล้วกันและให้หลานพาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของใจสู่ใจอ่ะมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นคนชาติไหนที่จะเข้าใจความหมายของการศึกษามันคือ heart to heart felt ดังนั้นผู้กำกับผู้หญิงคนนี้ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองทางการศึกษาขึ้นมาได้ดังนั้นหนังที่จะทำอ่ะเขาก็เลยมุ่งมั่นที่จะทำหนังที่เปลี่ยนความคิดจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ต่างๆให้ผู้คนอันนี้คือแนวคิดของคุณภารัตน์ ภาลาค่ะ Sorry for a long translation. I tried to Thank you so much. Thank you. I didn't know about it. I would have broken it up. I just went spontaneous. Thank you so much for taking it and presenting it. Thank you so much. Yep, you're welcome. Bala, Ms. Bala, would you want to continue or? Yeah, I just talking about the virtual Bharat. Yeah, I'll just talk about that, and what we are doing is it came to a point where last 3.5 years ago, I decided that there's no point doing some one-off here and there short films and music videos and all. I wanted to create a legacy project, an idea that sits in the cloud, an idea that we create a museum of stories of India in the cloud. So that's how the birth of virtual Bharat happened. So the idea is our first milestone is to make 1,000 stories of India from every nook and corner. And we have already made 90 films. We have published already 16 films. And each of these films are under 10 minutes. And so the way we discover the stories from every nook and corner, and most important is that they are all non-fiction stories. So how do you give them the cinematic edge? Because today when people in YouTube or digital form, they want to see, they need to feel that, wow, this is amazing cinema. So I'll never compromise. I'll give it better than what commercial cinema is, whether it is cinematography, editing, color grading, sound design. Everywhere we create original soundtrack, okay, so that we make it feel like a good background score for the movie. So, and at the heart of it, can the story be timeless? So that you can watch it today, you can watch it 5 years from now, you should still get the same emotion. So, it's really exciting because what we're doing is, in Virtual Bharat, imagine a child in northeast of India, very close to Thailand, Nagaland, okay? And that child may never ever travel to south of India, to Kerala, or to Tamil Nadu, or to Orissa. But if I can reach that child and inspire that child about stories from Orissa, if she can start celebrating her diversity, if she can start owning the diversity, this is a great way to connect India. And that is the promise with which, and because of thanks to the penetration and easy bandwidth that's available, that we think that we can reach. And most important, every film is made in its original language, so that India has got 28, 29 languages. So the child from Nagaland, if I just dub it in Hindi and give it, will never be able to feel what Marathi sounds like, or what an Oriya sounds like, or what a Tamil sounds like. So we are publishing each of these films in 9 Indian languages.
so that people can see the stories in their Indian languages. On top of it, we have added German, Spanish, and French. And now, with Aparna's help, I would like these 16 films to be made in Thai. And we will publish it in Thai also, so that, our cultures are so similar between Thailand and India. Our stories are so similar that we can celebrate our stories and share our stories. So I'm going to reach out to Aparna and get the help in Thai. Yes, we'll Okay, definitely do whatever we can. The whole purpose of bringing filmmakers from both the countries together on this platform and inviting a renowned filmmaker like you is exactly that, to be able to share stories across boundaries. Like you were saying, although you're making stories on India, still people from Pakistan are viewing your stories. So there is this common human, because it's a human story, it touches every heart. So I think that's the whole purpose of this webinar too. And lastly, I want to thank, one of my important journeys in filmmaking. I got my first recognition at the Bangkok International Film Festival. My first movie, Hari Om, as a first filmmaker, I got the coveted award over there. So I fondly remember in 2005 how the Bangkok International Film Festival, they make it really big and very extravagant. So I really enjoyed the journey of kickstarting my feature film idea from Bangkok. That's very interesting. Kun Dharmaruja, I would like you to please translate this part, and then probably we'll open up to all the panelists. Mr. Vanna Singh has also joined now. So the entire panel is here. Kun Dharmaruja. Yep, okay. แปลแบบสรุปนะคะให้คนไทยฟังก็คือคุณภารัตน์บาลาบอกว่าโปรเจกต์ 1,000 เรื่องหนัง 1,000 เรื่องเนี่ยเริ่มมาแล้วเมื่อ3ปีกว่าที่แล้วประมาณ3ปีครึ่งนะคะคือเขามีความคิดว่าเขาหลังจากที่ทำเพลงแล้วทำมิวสิกวิดีโอแล้วเนี่ยไม่อยากจะทำโปรเจกต์เล็กๆย่อยๆไปเรื่อยๆก็เลยอยากทำโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนเนี่ยได้มาดูได้มาเห็นนะคะแล้วก็ก้าวแรกของเขาเนี่ยมันจะยังไม่หยุดแค่1,000 เรื่องนี่คือก้าวแรกเท่านั้นเองแล้วปัจจุบันเสร็จไปแล้ว90เรื่องทีเดียวนะคะโดยที่เผยแพร่ไปแล้ว16เรื่องนะคะแต่ละเรื่องก็จะยาวประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็ทุกเรื่องเป็นสารคดีหมดเลยเป็นเรื่องจริงแต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นก็คือว่าเขาใช้องค์ประกอบของความเป็นโฆษณามาเกี่ยวคือใช้สกอร์เพลงที่เพราะคือเพลงต้องได้อารมณ์นะคะแล้วก็แต่งให้มันทำยังไงก็ได้ให้ความรู้สึกของคนดูมันมีความเป็นไม่เชยผ่านไป10-20 ปียังกลับมาดูได้เป็น timeless นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่เขาอยากได้คือการเชื่อมโยงผู้คนคือที่อินเดียแล้วก็ที่อื่นในโลกเนี่ยมีเด็กตัวเล็กๆน้อยๆอยู่ตามหมู่บ้านที่ต่างๆเต็มไปหมดซึ่งอาจจะไม่ได้เข้าถึงไม่ได้เห็นสิ่งที่มีเป็นแรงบันดาลใจเขาบอกว่าถ้าเขามีหนังเป็นสิ่งเชื่อมโยงให้คนได้มาดูเหล่านี้บ้างเนี่ยมันอาจจะเกิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างได้และที่สำคัญคือความแตกต่างทางวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยมันมีสูงมากในอินเดียนี่มีภาษาที่ใช้กันเยอะๆอยู่ถึง28-29ภาษานะคะก็คือว่าถ้าทำหนังและมีการแปลที่แน่ๆคือหนังเขาทุกเรื่องเลยจะแปลเป็น9ภาษาแหละเป็น9ภาษาของอินเดียแล้วก็เพิ่มไปอีก3ภาษาคือเยอรมันอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสไปด้วยให้คนทั่วโลกได้ดูนะคะนอกจากนี้คุณอัปปนานะคะก็ได้แบ่งปันเน้นย้ำว่าการที่เราทำหนังเหล่านี้มาเนี่ยมันคือการเชื่อมโยงผู้คนแบบไร้พรมแดนผ่านศิลปะของภาพยนตร์ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การที่เราจะบอกว่านี่คือเรื่องของอินเดียแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องผู้คนนะคะเพราะคุณอัปปนาบอกว่าแม้แต่กระทั่งเด็กที่อยู่ที่ปากีสถานหรือประเทศอื่นๆรอบอินเดียก็ได้ดูหนังคุณภารัตน์บาลาไปแล้วด้วยคุณภารัตน์บอกว่าจริงๆแล้วเขาชอบเมืองไทยมากเพราะว่าเขาเคยมารับรางวัลที่ Bangkok International Film Festival เมื่อปี 2005 นะคะแล้วก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยอีกก็ทำนองนี้ค่ะแค่นี้ค่ะ Thank you. Okay, thank you. Let's open it up to the panel. Kun Sandeep probably or anybody from the panel could just start the discussion. I just wanted to react on Bharatji's point where you said one person from one part of India should be able to know what is happening in other part of India. Whenever we go abroad, mainly in Europe, there are questions about India. Those who have never been to India, they ask questions like, does Sati Pratha still exist in India? They ask, do you have elephants on the roads? Do you have holy cows on the roads? Are there snake charmers? So that's the kind of image
they have created about India for many decades, which is just not going away. They are not aware about the good things of India, and your films are changing that definition. Your films are going to convert that image about India, of how they question about India. So the next time they come to, they interact with Indians, they should be able to talk about the Kolhapuri chappals. They should be able to talk about the Pehelwan culture, the Selvam culture. So all these things are also something which they should be talking about, not just the sadhus, the snake charmers, or the cliched or stereotypical image of it. So I think your films are converting that image. So that's a remark I just wanted. แปลเป็นภาษาไทยนะคะเมื่อกี้คุณคำเมานะคะเขาบอกว่ามีคนถามเขาเยอะเลยเวลาไปยุโรปว่าอินเดียมีแต่วัวเดินหรอมีช้างเดินแล้วก็มีแบบเป่าขลุ่ยเป่าปีเรียกงูเดินไปตามถนนต่างๆแสดงว่าคนทั่วไปนอกอินเดียยังไม่ได้เข้าใจว่าอินเดียเปลี่ยนไปแล้วเยอะนะอะไรเงี้ยแล้วก็ความจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างจริงๆเขาอยากให้คนมองอินเดียในแง่ของความเป็นเมืองความสมัยใหม่สิ่งที่โมเดิร์นบ้างนะคะแล้วก็เขาขอบคุณคุณภารัตน์ที่เริ่มจะเปลี่ยนค่านิยมหรือความภาพตรงนี้ที่คนข้างนอกมองค่ะ Bala, you wanted to say something? I think you are muted. Kunsanti, would you like to join the discussion? Yes แนทครับแนทได้ยินพี่ไหมพี่อยากถามคุณผู้กำกับผู้ใหญ่นะว่าเขาเคยทำหนังโฆษณามาซึ่งระบบความคิดการทำหนังโฆษณามันค่อนข้างจะต้องแบบโฆษณาพูดเกินความจริงแต่ตอนนี้เขามาทำสารคดีซึ่งมันเป็นการพูดความจริงความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างเขาแยกความรู้สึกในการทำงานยังไงงานหนึ่งต้องทำให้เกินจริงชวนเชื่อถามเขาหน่อย So Kun Santi has a question for Kun Bharatbala. That his background was from advertisement, and now that he's making documentary, how does he manage from making advertisements, which has to be exaggerating, to presenting the truth in making documentary? How does he adjust and manage the creativity? And Yes, can you hear me, Santi? Can you hear me? Yes, Yeah. we Yes. can hear you. Yeah. No, it has to be an organic process. In advertising, we do everything, as she said, exaggerated. We make things glossy, beautiful, but if we go the other way route of real emotions, real people, and real locations, because the environment itself makes it real, then there is a sense of truth in what you speak. If the truth is felt, I think the emotion automatically comes through. So I always look for, if there's an honesty that one can capture, I think that's the best way to make the transition and find the truth in every story, in every character. Okay. โอเคเข้าใจ But in advertising, you're dealing with, sorry. yeah In advertising, you're dealing with, okay, carry on, please. เขาให้เธอแปลละโอเค so ก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือว่าพอเปลี่ยนมาเป็นสารคดีนะคะไออารมณ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าหลักๆการคือเขาใช้ความจริงใจเป็นหลักเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น honesty หรือมีความซื่อสัตย์ในการเล่าเรื่องอยู่ในนั้นน่ะไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนก็จะรู้ว่ามันจริงใจและขณะเดียวกันพอเปลี่ยน setting เปลี่ยนฉากเปลี่ยนนักแสดงมากลายเป็นคนธรรมดามันก็จะเห็นความที่เป็นสารคดีความจริงอยู่นั้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติเขาบอกว่าเขาใช้กระบวนการ
ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดอะค่ะ Okay. Mr. Ram, Mr. Vanas Singh, anybody, if you'd like to talk. Yeah, I have a question to Bharatji. Bharatji, one of your fascinating project is the virtual Bharat. Can you actually briefly tell us the process that you go about that involves in each of these videos that you actually make? What is that process? What is that first thought process that actually strikes you as to there is this story, and how do you go about it, and how do you plan? When I say plan, the way that you want to show that particular story, and then bring that to the screen. So, what is that entire process for one such story that you would want to show, that you have shown already, in fact? So last year was the Kumbh Mela in January. So we went to Kumbh Mela, is the largest gathering of humanity that happens in Ganges in North India, in a place called Allahabad. Okay, so and there are about 10 million people who come there to Kumbh Mela. And we thought that we'll go and find a lot of stories. Okay. And suddenly we discovered a story about a 123-year-old man, Yogi, who was there and was just taking an early morning routine immersive bath in the river, and was walking alone. So we went, did some research, and then we said, let's do a story with him. We followed him to Varanasi, his ashram, and spent a week making a film called 123. If you see the film 123, it's such a deep philosophical and a simple human story. A man who has lived from 19th century to 20th century to 21st century, and is active. He gets up and he does about 50 minutes of yoga, including headstand, every day. He's 123 years old, and he has all his, communication is clear, and he claims to be the happiest living man. So it's interesting to go. You're always on the looking for the story. Okay. So that was one. And then somewhere I read an article that in Punjab, Punjab is North India, and in that village, every child sings classical music. So we went and made a story there. Then the recent film for Dashera we released called Kulasekara Pattinam. Okay. And so we could have gone and done one fancy film it was so exotic, that whole thing of transformation of men into Kali. So, but we pursued a story. We wanted to we discovered that why do these people do this transformation? We discovered that for all their social problems of today's, they're doing this, believing in rituals and having faith in what they do, what the transformation of a Kali will bring to them, to get the demon out of them. So her father was an alcoholic. So he said, I will do a penance for 40 days and transform into a Kali, and with a wish that his father gives up alcohol. And he did that, and his father gave up alcohol. So there are stories everywhere. And just because I'm into this zone, I can find stories every nook and corner. Like, this was the 150th year of Mahatma Gandhi. Okay, so I said we need to do something special. So I said, let's look at people who were close to Gandhi and closely interacted with Gandhi and still alive. I discovered that just within 3-kilometer radius from my home in Chennai is the last serving private secretary to Gandhi, one Mr. Kalyanam, who is 96 years old
and lives as a Gandhian even today. And he was 6 inches away from Gandhi when he was shot. And I found a lady called Sarla Behen who joined at the age of 8 with Gandhi in Sabarmati Ashram and stayed with Gandhi till his very last moment. And I found her in Bombay. So I took her back to Sabarmati Ashram and made her walk through and be reminiscent of what really happened. So the thing is that when you get deep into it, you continuously find, I'm overflowing with ideas. I've already researched 300 ideas and we've made 90 films. And 1,000 is a small number. โอเคขออนุญาตแปลนะคะเมื่อกี้คุณอภิเชษค่ะเขายิงคำถามที่สำคัญและน่าสนใจมากเขาบอกว่าคุณภารัตบาลาเนี่ยมีกระบวนการคิดวางแผนแล้วก็ทำงานยังไงบ้างนะคะทีเนี้ยคุณภารัตก็เลยเล่าเป็นตัวอย่างมาเลยว่าเขาทำหนังยังไงนะคะตัวอย่างแรกเขาบอกว่ามีเทศกาลคุมาเมรานะคะที่อาลาบันซึ่งทุกปีเนี่ยเป็นเทศกาลใหญ่มากเกี่ยวกับมนุษยชาติมีคนไปรวมตัวกัน10 ล้านคนซึ่ง10 ล้านคนนี่มันถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากแล้วก็เขาไปถึงตรงนั้นเลยเพื่อไปหาเรื่องก็คือเขาพบว่ามีโยคีคนหนึ่งอายุถึง123 ปีนะคะซึ่งมาคนเดียวด้วยทำยังไงดีก็ไปตามแล้วก็ไปคุยดูแล้วก็พบว่ามันเรื่องมหัศจรรย์มากที่คนหนึ่งเนี่ยอยู่ตั้งแต่ศตวรรษที่19ถึงศตวรรษที่21ยังสุขภาพแข็งแรงดีและคุยเล่าเรื่องเก่าๆแล้วประวัติศาสตร์เล่าได้ทุกอย่างนะคะอีกอันนึงก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็หาไอเดียจากนิตยสารด้วยมีอยู่วันนึงเปิดหนังสือดูแล้วก็พบว่าที่แคว้นปัญจาบอ่ะเด็กจะมีหมู่บ้านนึงที่เด็กทุกคนร้องเพลงคลาสสิกได้เพลงก็คือทั้งหมู่บ้านร้องเพลงเก่งกันหมดเลยแล้วทำยังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะคือจิตใจของเราอ่ะต้องกระตือรือร้นและตามล่าหาเรื่องเล่าตลอดเวลาอันนึงที่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลยคือเขาคุณภารัตเนี่ยมาจากเจนไนนะคะซึ่งแค่3 กิโลห่างไปจากบ้านเขาเนี่ยมีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งซึ่งอายุ96 ปีซึ่งดูภายนอกคุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครแต่จริงผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยของมหาตมะคันธีนะคะซึ่งตอนที่มหาตมะคันธีถูกยิงเนี่ยผู้หญิงคนนี้อยู่ห่างกันไปแค่6 นิ้วเอง6 นิ้วนี่คือประมาณคืบเดียวอะอยู่ใกล้ยืนติดกันด้วยเลยแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มาเล่าเรื่องราวชีวิตแล้วแถมอย่างนอกเหนือจากได้ไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยก็พาเดินไปในสถานที่ที่คันธีโดนยิงแล้วก็ไปรำลึกถึงความหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นอันนี้คือคำตอบของคุณภารัตก็คือว่าคุณต้องมีจิตใจที่พร้อมที่จะค้นหาเรื่องราวรอบตัวคุณตลอดเวลาแล้วคุณจะได้เรื่องนั้นออกมา I'd like to invite Mr. Vanna Singh to speak. Mr. Vanna Singh? Hi everyone, can you all hear me? Yes, we can hear you. Okay. Welcome. Hi, so I guess I'm late, so I want to introduce myself a bit. My name is Vanna Singh. I'm a documentarian. I've been making documentaries around the world for 10 years plus, but India has always been special for me. I've been there many times, and I make all sorts of documentaries in India, ranging from talking to Sadhu in Varanasi to following steps of another great man in Chennai, your hometown. But we were there for another great man who was Krishna Murthy. Yeah, of course. Yes. And then last year I was just in Delhi, following the source of air pollution in Delhi, and spent some time in Dharavi in Mumbai as well. So I've been to India many times and see a lot of angles in India. So my question for you, Balaji, would be that with these all 1,000 films together, what kind of image of India you want to paint? Like, for me, the most fascinating things about India is people, but it's also have another elements like religions and beliefs and nature as well. So what kind of image of India would we get from this 1,000 films? And I guess my second question is that what is a good story for you? How do you select a story you want to tell? Please. Thank you, Singh, and good to meet you. Hello. Hi. Can you hear me? Yes. Yes, we can hear you. Good to meet you. So, I don't have an agenda to say, this is what I want to portray of India. If you look at every film that we have made so far in Virtual Bharat, I don't interfere between the character and the audience.
The character tells the story. I only use my art to create a narrative, to build that story well, so that in a short form, it can communicate a deeper story. Because 7-8 minutes or under 10 minutes is a short time to tell a deeper story. So I have to find the angle and allow the character to present itself, and I will not interfere. It is not my thinking or my eye. It's only my eye. It's not about how editorially I put that story out together. That is number one. Number two, when I look at these 1,000 films, they are from ancient stories to contemporary stories. At the end of it, every story has a character. So they are human. You tell the story through a human experience. So in that sense, it's the human experience that we are sharing in these stories. So it could be the last film that we came out was a 20-year-old kid who had an experience with a certain ritual form that happens in South India for Dashera. So we took that journey. And there's a particular film called Ram Nami. It's in the center of India, in a place called Chhattisgarh. So there I figured out that, there are, by and large, this country is very religious, and especially to Ram, okay, Lord Ram. So there the story was that we also have a lot of these caste-based systems. So over the years, a century ago, or more than a century ago, this community of people were deprived or not allowed to visit their temple and pray. And they were humiliated and insulted. So they decided to tattoo their body with Ram. They said, we will make our body the temple. And from head to toe, men and women in this community have tattooed themselves as Ram, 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 entire body. So that's a very fascinating, true story to be told. It has pain, it has devotion, it has suffering, and it has celebration. But if you look at that story, the way it ends, the independent India, we are free to pray. Everybody is free to pray. So the child, the grandchild, does not have the tattoo because the grandchild is free to go and pray. So you see the liberation in that process. But within 10 minutes, we are told these two aspects of this story. So I would say it all depends from story. We have to find a character and then travel with that and let the character present that story, and we just put it together cinematically. โอเคค่ะขออนุญาตแปลสั้นๆนะคะเมื่อครู่คุณวรรณสิงห์ถามว่าเรื่องหนังเนี่ยมีตั้งพันเรื่องนะคะแล้วคุณภารัตน์เนี่ยอยากได้เรื่องแบบไหนอยากนำเสนอแนวไหนอันนี้คำถามแรกคำถามที่2ก็คือว่าอะไรคือเรื่องที่ดีสำหรับผู้กำกับท่านนี้นะคะคุณภารัตน์ตอบมาอย่างชัดเจนนะคะ2ประเด็นว่าอย่างแรกก็คือว่าภาพของเขาไม่ซีเรียสว่ามันจะต้องเป็นมุมไหนแต่ว่าจะมีปัจจัยหลัก2อย่างที่เขาใช้คิดนะคะก็คือว่าอย่างแรกคือเขาจะไม่แทรกแซงไม่บิดเบือนเรื่องที่มันเป็นความจริงสิ่งที่เขาจะทำคือดึงมุมที่น่าสนใจออกมาจากสิ่งที่มันจริงอยู่แล้วเนี่ยจากคนจริงจากเหตุการณ์จริงนะคะแล้วก็ถ้าเราสังเกตดูเขาบอกว่าข้อที่2คือเขาดูจากเรื่องสมมติว่ามีเรื่องอยู่พันเรื่องนิยายปรำปราถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยจุดเชื่อมโยงของคนโบราณกับคนยุคนี้เนี่ยมีอย่างเดียวเลยคือ human experience หรือว่าประสบการณ์ในความเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะเขาจะยกตัวอย่างเรื่องนึงที่น่าสนใจมากคือว่ามันก็จะที่อินเดียเนี่ยมีระบบวรรณะแล้วก็คือคนในบางวรรณะเนี่ยโดนห้ามไม่ให้ไปวัดไม่ให้ไปทำพิธีศาสนาเพราะว่าโดนกีดกันทีนี้หมู่บ้านหนึ่งอ่ะเขาก็อยากจะท้าทายความเชื่อตรงนี้ด้วยการที่ในเมื่อวัดไม่มาหาคุณเข้าโบสถ์ไม่ได้คุณก็เลยสักโดนถูกห้ามนะคะก็เลยใช้วิธีสักเต็มตัวเลยสักเป็นลายรามเทพทั้งตัวเลยนะคะผู้หญิงผู้ชายสักหมดแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนี่ไงฉันทำพิธีกับตัวเองได้แล้วเพราะว่าวัดมาอยู่ในตัวฉันแล้ว I am the temple หลังจากนั้นมาเนี่ยในเจเนอเรชันในรุ่นต่อๆมาพอรุ่นเด็กเล็กๆหลังจากที่อินเดียเนี่ยเริ่ม
มีอิสระเสรีภาพมีความเสมอภาคมากขึ้นรุ่นเด็กเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องสักแล้วเพราะว่าสามารถไปวัดไปโบสถ์ไปทำพิธีทางศาสนาไม่ถูกกีดกันเหมือนในรุ่นพ่อแม่หนังตัวนี้เองหนังแค่10 นาทีเนี่ยสิ่งที่เขาสื่อคืออะไรก็จะเห็นศิลปะเห็นเสรีภาพเห็นความกดขี่ที่มีมาแล้วก็เห็นความเสมอภาคเป็นในตัวด้วยค่ะเท่านี้ค่ะ Mr. Ram, would you like to speak? Yes. Bharatbala sir, so my question would be, of these 1,000 short stories that you would like to tell, so is it essentially a documentary or a docudrama, or how do you select this genre? And the second question would be like, how do you get to know these stories? I mean, have you got a network of friends who will like reach out to you whenever they find such interesting stories, or would you travel extensively, finding out stories with your team, or how do you arrive at these stories, and how do you plan out the editing part? I'm sure you would have an idea how to present this before you shoot. So how do you plan out that part? So these 3 questions from my side. Thank you, Ram. First and foremost, as I said, that we had curated about 300 stories already. But what is interesting now is when we started publishing, I start getting messages. Would you like to look at this story? Hey, would you like to look at that story? So it is a people's idea after a point. And most importantly, this is a collaborative process. We have about nearly 27 people working with us today, from Kerala to Assam. Cinematographers, editors, music composers, sound engineers, live sound people, directors. So I'm working with young minds, okay? It is a collaborative process. There's no 2 ways about it. I can't be making 1,000 films by myself. No, I can't. But I'm also very particular. You please look at our YouTube. You can find many of these stories. But what is important is, how do you create a certain quality of film to inspire these people? Okay. So that's where my curation. I sit on a film to edit over 3 months. Okay. And we review it after 3 months to say, hey, now it's still exciting. So we say, okay, let's go out and publish it. So, and then when we find a story, we go, imagine for just under 10 minutes, we do 2 trips. One, we go and recce them, meet the people, take photographs, study the environment, so that we have an inspiration mood board that's already ready. We know what the characters are. We know on the ground what the story is telling. This is not something that we can create just by searching in the internet. Not possible. Many of these stories you will not find in the internet also. So you need to walk the distance, and get it. And at the moment, I'm just looking to say, today we have 27 people. Hopefully by next year, we will have 100 people with us. If you have 100 cinema community of talent, best talent. I'm not, when you pick up a National Geographic magazine and look at it, the photographs are all from the best talents, right? So I don't want every story of India, whatever story, we should have cutting edge talent. We should be like, no compromise on that. So have I answered your questions? Absolutely, sir. Thank you so much. โอเคค่ะเมื่อครู่คุณรามนะคะถามว่าการทำหนังเนี่ยค่ะจำกัดหรือเปล่าว่าต้องเป็นสารคดีเท่านั้นหรือเป็นกึ่งสารคดีและที่สำคัญคือเดินทางไปหาเรื่องราวยังไงเพราะว่าเจอคนน่าสนใจมากมายนะคะเมื่อกี้คุณภารัตน์บอกว่าตอนนี้เขาเริ่มทำไป300 เรื่องแล้วนะคะจาก1,000 เรื่องโดยที่พอทำไปมันก็เริ่มมีคนนำเสนองานมากมายซึ่งคนที่เข้ามานำเสนอก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยกระบวนการทำงานเนี่ยจึงไม่ใช่ความคิดของเขาคนเดียวก็เป็นการร่วมงานปัจจุบันนี้มีทีมงานถึง27 คนแล้วก็คาดว่าในอนาคตไม่แน่ว่าปีหน้าอาจจะมีถึง100 คนก็เป็นได้นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยคือเขาสำคัญคือมาตรฐานเขาคือว่าเขาจะต้องดูซ้ำๆกระบวนการการตัดต่อนี่คือ
ใช้เวลาตั้ง3 เดือนน่ะนั่งอยู่บนเขาช์นั่งแล้วก็ตรวจงานว่ามันโอเคหรือยังมันดีหรือยังสมบูรณ์แบบหรือยังและยังสร้างแรงบันดาลใจอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเป้าประสงค์เขาก็คือว่าหนังทุกเรื่องต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คนนะคะแล้วก็สำคัญคือการเดินทางก็ต้องเดินทางเองแล้วก็เทคนิคเขาคือการสร้างมูดบอร์ดคือเดินทางแล้วไปถ่ายภาพเก็บภาพแล้วก็มาแปะไว้ดูว่าอะไรน่าสนใจและดึงออกมาค่ะ I also want to add one more thing, which Singh and other filmmakers will agree with me, that the technology has moved so forward that you can get smaller cameras with higher quality output, which is not intrusive when we go and shoot in places, because when we are filming people, they are not actors, they are real people. So we need to still capture them with cinematically. So these new tools of cameras and is allowing us to capture all of that in an interesting way. เพิ่มเติมก็คือว่าสมัยนี้กล้องเล็กๆเนี่ยมันทำให้คนไม่รู้สึกถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวค่ะสามารถเข้าไปถ่ายได้ถ่ายคนทั่วไปได้ก็ทำให้เข้าถึงคนและข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ Kunal, My would next you question like to wanted talk? to be in that direction. Sorry? In fact, my next question was in the same direction, what you have just said. In advertising, while you're making advertising films, you're dealing with primarily with actors and here with non-actors. And your protagonists have been all old people. So how difficult has it been to, to make them perform for you? I was really curious to know because 97-year-old man, 93-year-old woman, Sarla Ben, a dancer posing in the jungle. Manu Master, he's also 65 plus, I guess. So I was really curious. I mean, I was shooting one thing and I just wanted to shoot a painter, real painter, and he was speaking. And when I started shooting him, he just shut down himself. He stopped talking. So it's very challenging. So how do you manage with these? Any such anecdotes which must have happened with you? Right. I think you're right, because sometimes we may not succeed, but the magic of getting real people and in what they do the very best and capture their story is the story itself. Manu Master, the moment he starts dancing, he is to himself. He is in his, he is awakened from inside. The 123-year-old man is always meeting people, so he doesn't see the camera. He saw me as another person in conversation, So in fact, with Swami Sivananda, we did a Insta live, myself, Rahman, and Swami Sivananda. So it was fun, Imagine that 123-year-old man has never talked to a person through a screen, and he's communicating was so interesting, เมื่อครู่คุณกำเมานะคะเขาถามคุณภารัตน์บอกว่ากำกับโฆษณามานานเลยเนาะแล้วก็ในโฆษณาก็จะมีแต่นักแสดงที่เป็นมืออาชีพแล้วพอมากำกับคนจริงในชีวิตจริงๆเนี่ยมีความท้าทายอะไรบ้างเพราะว่าตัวเขาเองคุณกำเมาเองเคยเจอว่ากำลังจะถ่ายคนเขาเปลี่ยนท่าตลอดแล้วก็ต้อง move กล้องตามแล้วพอจะถ่ายสัมภาษณ์มันจะมีความขรุขระบางอย่างนะคะสรุปความที่คุณภารัตน์บอกมาก็คือว่าต้องจับภาพที่คนนั้นเป็นธรรมชาติที่สุดเป็นตัวของตัวเองที่สุดไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามการเต้นการยืนการเดินเพราะว่าได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยบางทีอย่างเช่นที่เขายกตัวอย่างว่าตอนที่ถ่ายโยคีอายุ120 กว่าปี23 ปีเนี่ยโยคีก็ทำกับกล้องไม่เป็นเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็นคนรุ่นยายรุ่นทวดเราแล้วเนาะก็จะไม่มองกล้องก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยนี่คือเทคนิคค่ะ I had a แนทครับ question. Okay, go ahead, please. แนทคุณบาลาบาลาให้เงินกับคนที่เข้าไปถ่ายทำบ้างไหมจ่ายค่าตัวไหม Kun Santi has a question that Kun Bharatbala, have you ever had to pay your contributors? No. We don't make it into a transaction. Okay.
But sometimes we do compensate them. For example, if we had to give away like farming for 2 days and come and shoot with us, obviously we have to compensate them for their loss. But as an artist, because we are doing non-fiction true stories, it's not into a transaction mode. It's just a story of a documentary you found. สรุปก็คือเมื่อกี้พี่สันติถามว่าปกติเวลาไปถ่ายคนเนี่ยได้จ่ายค่าเรื่องหรือค่าสัมภาษณ์ให้คนไหมหรือว่ายังไงบ้างนโยบายของคุณพรัตน์ก็คือปกติเราไม่ได้จ่ายเงินให้ตัวนักแสดงแต่ว่าจะมีถ้าสมมุติเขาต้องไปทำนาเอาเวลา2 วันจากการมาถ่ายหนังแทนเนาะก็จะมีการค่าชดเชยเป็นค่าชดเชยให้เขาในส่วนไม่ใช่ค่าตัวใช่เป็นค่าชดเชยที่ไม่ใช่ค่าตัวค่ะ Could I give an opinion on this? It's actually likeมันเหมือนเป็น it's like an international standard that documentarians shouldn't be paying their contributors, but like but there มันก็มี because we're supposed to represent truth and payment could in some ways lead to exploitation of the truth. But like I'm quite new in documentary making because my background is in writing and translation. But so I'm not sure if about the pros and cons between paying and not paying, other than what I've just said. You're right. It's a norm that you don't pay because then it looks like you have paid him to perform or deliver what he is supposed to speak, whereas we have to, in his free will, contribute. That is the idea of documentary. But please understand, you have to be sensitive. Okay, sometimes these people are so poor that you go and you cannot go and exploit now their film to some other medium and not give them the respect. I would say there are certain areas where you respect them. You want to contribute to respect them for having devoted and given the time and the effort, and that's it. And that could be in any form, Sometimes what happens is if you go to a weaver, you're not compensating. You buy something from them what they weave, like a nice, they have hand-woven shawl or some stole. So it's nice. So in that sense, you're contributing to what they are doing rather than it's not a compensation. งั้นแปลแบบนะคะก็เมื่อกี้มีคำถามขึ้นมาว่าแล้วจริงๆแล้วคือตอนที่เราทำสารคดีมาเราเข้าใจว่ามันเป็นมาตรฐานสากลนะที่ว่าเราจะไม่จ่ายตังค์ให้คนที่เราไปสัมภาษณ์เพราะว่าถ้าเกิดจ่ายตังค์ปุ๊บเหมือนเราไปจ้างเขาแล้วอาจจะนำไปสู่การเรียกว่าอะไร abuse มันนำไปสู่การว่าเขาจะไม่นำเสนอความจริงมันเหมือนไปจ้างเขาแสดงเหมือนจ้างแสดงคุณพารัตน์ก็บอกว่าใช่มันก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวและเปราะบางพอสมควรประเด็นนี้นะคะเรื่องการจ่ายเงินแต่ว่าหลักๆคือสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาจะถือว่าเขาเคารพเวลาและการที่มีคนให้มาเพราะว่าคนส่วนที่เขาสัมภาษณ์เป็นคนที่ไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเคารพเวลาว่าคุณมีค่าเสียโอกาสเท่าไหร่บางทีที่ถ้าไม่ให้เป็นเงินบางคนให้เป็นสิ่งของเป็นข้าวเป็นอะไรก็มีหรือว่าที่เนี่ยเขาขายอะไรก็ช่วยอุดหนุนเขาประมาณแต่ว่าจะมันเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานสากลที่คนทำสารคดีก็ไม่ควรจะต้องจ่ายเงินให้ผู้ที่เราเรียกว่าอะไร contributor ผู้ที่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะ Mr. Bala, has COVID changed the way you do filmmaking? A good question, Parna, because I want to bring that the time the COVID started in March and the lockdown started, we have been more active and more filming more. We lost his connection. We have lost his connection, I think.
Maybe Ram or Abhishek or Mr. Vanasingh could talk while I try to get Mr. Bala back on. Yeah. I guess it's just a poor network. He'll be back momentarily. I guess I just wanted to ask him about the size of the production crew that he. I guess he was about to talk about the lockdown short that he did. It's a 4-minute awesome video which shows the whole of India how it looked in the lockdown. The very moment the Prime Minister announced that every village, every district, every union territory, the whole of the country will be under lockdown. So they made a video. They made a video about 75 filmmakers came together. They filmed in 76 different places. Sorry. So, and then they brought out a beautiful picture of the India in the lockdown, how it looked, the calm beaches, empty religious places, and empty streets, empty buildings. I mean to say, the big places, everything. It's beautifully done. So that's why I guess he was telling that they became more active when the lockdown was announced. One must see that. Please do watch after this. It's a beautifully made. I was just watching that. Yeah, and very importantly, I just wanted to ask about the crew size. Usually, when he makes this 10-minute short, that was a different production which he collaborated with 70 plus cinematographers across the country. But whenever he does this, the 1, 2, 3, and all these 10 minutes short, so all documentary, I just wanted to ask him about production crew size and how he go about it. So yes, this is really, really exciting, and this is really actually, Has it? Are you also still making films? Because at this I point, do make short films, but documentary is something that is always ringing in my mind somewhere. So that genre is difficult. It is just to look at a documentary, one can say, oh, this is very easy, but it's not. More work goes behind making a documentary because it is true story. Real people are involved. It's not easy to make it. So even if it is a 5-minute documentary, it is very hard. So the amount of hard work that is put in is incredible. So I just wanted to. So probably Kamal can share his experiences as well. Absolutely. I mean, I'm completely stunned with the durations of all the films, and I in fact listed down all the films. Kulase Karapattinam 6 minutes, 123 The Happiest Man 7 minutes, Sarla Bayan 7 minutes, Pehelwan Mr. 7 Bala minutes. is back on. Janaganaman, I'm 2 sorry to minutes. interrupt. Yes. Yes, please. I just lost my Wi-Fi, so I'm just doing through the mobile. I hope it works. Okay. Yeah, it's fine. So Yeah. this lockdown, in India, I think on March 26th, it was announced that India is in lockdown. On 28th of March, we decided that it's important to document India in lockdown, not knowing what the outcome of that will be. Because this is unprecedented, and first time in our lifetime we're seeing something like that. So India has been a very crowded, busy, lot of people everywhere. But imagine a silent India, an empty India. I wanted to film that. So we were lucky enough because we were very, pushy to get our permission, because you're not allowed to be on the streets and we have to film. So we filmed in 14 states with a crew of 117 people for 9 weeks. We filmed every nook and corner and documented 100 hours of India, from empty Banaras to Haridwar, Rishikesh,
to the Dal Lake of Srinagar, to the Hazrat Bal Masjid in Srinagar, to the Chhatrapati, the VT station, where 7 million, about few million people travel every day, an empty station, and like that, railway networks, Kerala, Tamil Nadu, Gujarat, Delhi, okay, Red Fort empty. We have documented India and empty India, and so on June 6th we released a short version, a 4-minute film, just to reflect what the pain the nation has gone through. To say, hey, we will rise. Utenge hum. Okay. So we made a 4-minute film showcasing the empty India, from her country towns to the upscale houses to the schools to factories to landscapes empty. So now I'm completing a documentary on India in the time of Corona. It's just not about frontline workers alone, but it is about humanity, what they went through in these 16 states of India that we have filmed. So I think in the next 2 months, we will be ready with that. We're still editing it. So it was, because see, what happens is in the West, especially if we take England, America, Europe, there are filmmakers who film, and then we see these documentaries and say how beautifully they have done. See how they captured historic moments. Okay. Now we can't. We have to capture. This is for posterity. Imagine 30 years, 50 years from now, when you look back at 2020 and see the empty nation and talk about the pandemic that impacted. It's historic. It is important to archive this. So we did it. In 21st century. We went empty in 21st century. Yeah. Nat, would you like to Bharatji, translate, so please? I had. Oh. Okay, I'll translate quickly. เมื่อกี้คุณอัปปนาค่ะถามว่าโควิดเนี่ยกระทบคุณพรัตน์บาลายังไงเรื่องกองถ่ายเรื่องการทำงานนะคุณพรัตน์บอกว่าอินเดียเนี่ยล็อกดาวน์วันที่26มิถุนาเป็นวันแรก2วันหลังจากนั้นที่28มิถุนาเขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำหนังเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์โดยที่ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงเพราะว่าเขาเกิดมาตลอดชีวิตก็ไม่เคยเจอการปิดล็อกดาวน์ในอินเดียมาก่อนนะคะใช้เวลาถ่ายหนังเรื่องนี้ทั้งหมด9สัปดาห์16รัฐด้วยกันนะคะใช้เวลาถ่ายเนี่ยนานคือถ่ายทุกมุมเลยแหละทุกหัวระแหงของอินเดียเก็บฟุตเทจได้มา100ชั่วโมงแล้วก็เอามาตัดเป็นหนังทีเซอร์ปล่อยไปเมื่อวันที่6มิถุนาความยาว4นาทีซึ่งไอ้ภาพสวยๆเหล่านี้มันออกไปแล้วก็เขาบอกว่าอีก 20-30 ปีกลับมาดูเนี่ยคงจะได้เห็นว่าในปี2563เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นภาพของอินเดียซึ่งไม่ค่อยเห็นง่ายๆสิ่งที่มันช็อตเด่นที่เขาชอบก็คือว่ามัสยิดที่เคยมีคนเยอะๆค่ะมันโล่งไปหมดเลยสถานที่หนึ่งอย่างเช่นสถานีรถไฟซึ่งปกติแล้วมีคนวันละ 2-3 ล้านคนเนี่ยกลายเป็นไม่มีคนสักคนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาบันทึกไว้แล้วแล้วก็ต่อไปก็จะกลายเป็นหนังยาวทำต่อไปด้วยค่ะคุณวรรณสิงห์คุณสันติ would you like to speak maybe about your own forms of filmmaking, anything that you would like to discuss? พี่สันติก่อนไหมครับเชิญนะ Yes. เอาวรรณสิงห์ก่อนครับวรรณสิงห์เลย alright ผมอยากรู้ว่าทำไมวรรณสิงห์ถึงเลือกที่จะมาทางสารคดีด้วยเหมือนกันทำไมถึงสนใจงานด้านนี้สนใจตรงไหนของมัน So we are asking among two Thai person. He asked me why I decided to do documentary in the first place. I guess it's my curiosity about what first got me started into making my own documentary was my interest in war, and it's compelled me to go to a lot of troubled places in the world. I make documentaries in Afghanistan, Somalia, Iraq, or places that fits into those categories. But over the time, it's kind of expand into other topics, mostly underground
stuff like the cocaine trade in Colombia or the Yakuza in Japan or stuff like that. As it's been kind of my trademark ever since. But I don't really consider myself a documentarian per se. I'm a curious guy, and I just do documentary so I can get paid to solve my curiosity about the world. Yeah, but this kind of work brought me to many places around the world, and India has been like so many interesting things in India that I found. But coming back, I think India is quite both a hard and easy place to make documentary because you can find story in every corner of India. You can walk along the street, and in one street there are like 10 stories already. But then you get kind of overwhelmed a bit, like, oh, what to tell, what to shoot, like what buildings to go to, something like that. So I think I've been to India like almost 10 times now, but still find something new every time I go there. But coming back to the relationship between our two nations, with India and Thailand, in a way, a lot of culture in Thailand kind of derive from Indian beliefs and Indian ancient culture a bit. And what I want to ask Mr. Bharat is if he would do a documentary in Thailand, which you've been here quite a few times, I guess. What kind of story you want to tell and why? So, yeah. I would like to do why, I find the food between Thai food and if you go to Kerala, there is some similarity in the food. So I'd like to figure out what are the cross-cultural things that are similar and also mythology, okay, interests me, and Thai boxing, is cool. See, I found a lot of similarities between Japan and South India, the same way I find between Thai and South India. So I think we can figure out some very interesting commonalities and bring out some cross-cultural stories. Bala, when we spoke last time over the phone, you told me about Thalam with the boat race film that you first made, and I went and watched it. And there is a similar culture, longboat racing in Thailand as well. Like you said, there's a strong connect between the cultures of Kerala, especially, and Thailand, and of course Northeast India and Thailand. There's a lot of intercultural, play which has happened over centuries. It's an ancient bond, I guess. I think you'll find a lot of cultural similarities, and that slight difference the geographies bring to it. For instance, today they are celebrating Loi Krathong, which is very similar to Kartik Purnima, where we float lamps in the water. So here in Thailand are doing it, celebrating today. So you find so much of Indian culture here, and I'm sure Thai people will look at India and say, we find a lot of Thai culture in India. There's a lot of similarities. If you would like to find stories, I think you would, like Mr. Vanasingh was saying, you'll find 10 stories in a street. You'll also probably find a lot of stories to talk about if you would come to Thailand. I believe so. Yeah. Interesting. ขออนุญาตแปลแป๊บหนึ่งนะคะค่ะก็คือเมื่อกี้พี่แต้สันติถามคุณวรรณสิงห์ว่าแล้วทำไมมันถึงเริ่มสนใจมาทำนะคะที่เป็นงานสารคดีวรรณสิงห์บอกว่าก็คือจริงๆเริ่มจากความสนใจเรื่องสงครามเนาะแล้วคือเดินทางไปที่ต่างๆรอบโลกเลยทำเจาะประเด็นเรื่องสงครามเป็นหลักแล้วก็เนื้อหาที่ทำความสนใจก็เริ่มขยายจากตรงนั้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยคุณวรรณสิงห์ก็เลยถามคุณภรัตน์ว่าแล้วจริงๆแล้วถ้ามาถ่ายเมืองไทยได้เนี่ยอยากมาถ่ายอะไรคุณภรัตน์บอกว่าสนใจเรื่องอาหารเรื่องมวยแล้วก็ที่มีความคล้ายกันเนี่ยของอินเดียกับไทยก็คืออินเดียตอนใต้ก็มีความคล้ายไทยอยู่เยอะคุณอัปปนาก็เข้ามาเสริมว่าจริงๆแล้วที่อินเดียก็มีการแข่งเรือหางยาวเหมือนบ้านเราเลยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมของอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือคือฝั่งอีสานเนี่ยก็คล้ายๆกันลอยกระทงที่เรามีอย่างวันนี้เนี่ยก็มีวัฒนธรรมของอินเดียที่คล้ายๆธรรมเนียมแบบนี้เหมือนกันก็น่าจะมีหลายๆอย่างที่คล้ายกันทำให้ดึงจุดร่วมมาทำงานร่วมกันได้ไม่ยากค่ะKun Santi, would you like to speak? Maybe about your ผม filmmaking ไม่เคยไปอินเดีย คือ
คือผมไม่เคยไปอินเดียเลยสักครั้งเพราะว่าผมมีความรู้สึกกลัวก็พอฟังเรื่องราวต่างหลายหลายๆทั้งหลายเหล่านี้ก็รู้สึกอยากไปอินเดียไปเห็นสักครั้งครับใช้คำว่าอะไรดีว่ากลัว intimidatedน้องแปลแล้วกัน So Kun Sunday was expressing that he actually never been to India before, but once he hear the stories that many people, Kun Wani Singh been there for 10 times, and other people live and have worked in India, he find it fascinating that he would go because from before he hear the story, he would feel a bit like scared and like intimidated to go. So he just say thank you for everybody for sharing stories. Amazing. Abhishek, you wanted to speak, I think. I'm sorry I interrupted you and went ahead. Please go ahead. Yeah, so I had this question for Bharatji, and this might not be a complete creative question, but it's quite important question as well. So how does the economics behind the documentary work? That's one of my first part of the question. And second question, Bharatji, why YouTube? Why all your productions are on YouTube? And why is it why not a separate platform, or it is just because because YouTube allows largely more number of people to watch the stories of our country, or so I just want to understand the whole economics behind this documentary as such. Very valid question. Okay. And so Abhishek, obviously everything is expensive. It costs to make these films. Just because we're doing documentary, we're doing it in the more expensive way we are filming. So it has a lot of cost implications. So when I started, I invested about funds to make 50 films on my own. Because if I don't set up, if I don't invest, if I don't commit, if I don't discover, if I don't raise the bar myself, how can I go and inspire people to come on board, to sponsor it, support it, etc.? So when I had these 50 films, I could go to people and show that, saying, hey, this is what we want to do. So we were lucky enough that the last 1 year, we also wanted to find long-term visionary partners. We just didn't want to go to a typical like sponsored by by XYZ, by an advertising product or something. So Azim Premji Foundation has been supporting us, our films, to bring it out to the publish them in the digital media. Now, why YouTube? It's a huge ocean, sir. We need to discover audiences. Audiences need to discover our stories. So the first 1 year or 2 years, we need to publish and put it freely and reach out and build our subscriber base and build these audiences. So our 16 films so far, we have about 30 million views on YouTube. Okay. So that's promising for us. And the comments that we get. So this is just for us, it's a learning curve at this point of time. But you're right. By 2021 end, we will be on our own platform, our own destination, virtualbharat.in. We will have our own app. But the thing is, you cannot just bring out an app and expect that people are going to download. No way. Until they find it purposeful for them, they engage with it regularly, he's not going to download. And most of these smaller, cheaper cell phones and all, only limited number of apps. So how many apps will we have? So until we reach a space that we have genuine followers and who are willing to participate. And down the line, sir, we are also I'm considering to make it not free. People need to pay for watching these stories. Once they start paying, they value it. It is a knowledge idea that we want to spread, and let a father gift a son to say, hey, Virtual Bharat is a knowledge app. I'm presenting it to you so that you can gather some knowledge about this great culture or country, and let it happen.
We might reduce the number of people, but we will get genuine people to come and discover it. So these are all the ideas at this point of time. We will learn from our audiences. So just at this point of time, reaching to be discovered is our story. So one additional question. So what would be the size of your production crew usually for these 10-minute films that you do, extensive research and all these things that you do? What would be the number of crew size? 4 to 5 people. That's it. Documentary, you got to be small. You got to do everything yourself. I will be the driver. I will be the director. So you'll have to double up and do it, and you got to engage in a more immersive way to do it. So 4 to 5 people maximum. Thank you. ขออนุญาตแปลนะคะ In our cost is excess baggage. When you fly from one place to the other, our equipments are so excess baggage is so expensive. So we have to see every detail of Vana Singh will understand what I am talking. โอเคขอแวะมาแปลนิดนึงนะคะเมื่อกี้คุณอภิเชษฐ์ถามว่าสถานการณ์เรื่องการเงินการจัดการการเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้างในวงการสารคดีทีนี้คุณพรัตน์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็จ่ายหลายอย่างมันแพงมากเพราะว่าโปรดักชันเขาถึงจะเป็นสารคดีเนี่ยค่ากล้องค่าอะไรก็แพงหมดทีนี้ไอ้ 1,000 เรื่องเนี่ยเขาลงทุนควักกระเป๋าจ่ายเงินตัวเองไป50เรื่องแล้วเพื่อที่จะทำ1,000 เรื่องแล้วนำเอา50 เรื่องที่มีเนี่ยไปหาหุ้นส่วนที่มีวิสัยทัศน์ซึ่งเขาก็บอกว่าการจะหาแค่สปอนเซอร์ที่เป็นสินค้าแล้วไม่ได้มีส่วนร่วมในหนังเนี่ยเขาไม่อยากได้เขาต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์มองมุมเดียวกันจริงๆนะคะสุดท้ายก็เจอหุ้นส่วนที่ดีมากมาช่วยทำงานด้วยกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเสร็จไป16 เรื่องลงใน YouTube แล้วคุณอภิเชษฐ์ถามว่าทำไมต้องเป็น YouTube เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาอยากให้ดูฟรีซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่า16 เรื่องเนี่ยได้ยอดวิวไป13 ล้านวิวแล้วนะคะแล้วก็มีคนแชร์ออกไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่อยู่ที่13 ล้านวิวคือเขาเชื่อว่า reaching out เนี่ยto discover เนี่ยมันก็คือว่าเหมือนกับเรายื่นมือให้คนก่อนแล้วคนก็จะรับเพื่อจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับหนังของเขาโดยที่เขาก็จะมีเป้าหมายว่าเกี่ยวกับอินเดียใช่เขาก็จะมีเป้าหมายว่าสักปีหน้าคือ2021เนี่ยก็จะทำแอปพลิเคชันเป็นแพลตฟอร์มของ Bharatbala Virtual Museum ขึ้นมาให้คนได้ดูหนังตรงนี้แล้วต่อไปเพราะว่ามันมีคอนเทนต์มากขึ้นเนี่ยคนก็จะเริ่มจ่ายเงินดูอันนี้คือเป้าหมายในระยะยาวนะคะทีเนี้ยเมื่อกี้คุณเอกพิเชษฐ์ถามว่ากองถ่ายมีกี่คนเพราะว่าคุณรามถามว่ามีกี่คนเขาบอกว่าต้องกองเล็กที่สุดนะคะ 4-5 คนเพราะว่าไม่งั้นค่าบินค่ากล้องก็คือมันจะทำให้งบบานปลายซึ่งเรื่องนี้คุณวรรณสิงห์น่าจะรู้ด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ถ่ายมาหลายประเทศเช่นกันค่ะ Are there any other final Bharatji, questions? Yeah, sorry, go ahead. Yeah, I have a again a interesting observation, and Bharatji should have a small story behind it, or I want to know. Bharatji, I have noticed actually in all your videos and also in the display name that is in this particular chat, you're starting BH. The B is also small, and this one is also which is quite opposite to what everyone else. I mean, like even Aparna or me, the first letter is always caps. But your Bharatbala creations, the B is always small. Is there anything interesting behind this? I found it very interesting. Oh, I guess it's internet. Okay. Bala, we can't hear you. Hello. Okay, sorry. Can you hear me now? Yeah, yes. Yeah. Hello? Yes, we can hear you. Some small letter, something I couldn't get it. Abhishek, please repeat your question. I think it was more like he was just asking why you don't start your name with a capital letter and you use a small letter B for writing your name. To stay humble. In every small little way, just be your own simple conservative people. That's it. You don't need to push yourself. Any other final questions? Mr. Vanasingh, did you want to say something? Oh yeah.
I'm looking. First of all, regarding the names, it's quite funny that when I look through the name of the participant, I couldn't tell which one are Thai and which one are Indians because our names gonna merge into kind of derived from Sanskrit and Pali as well. Yeah, So your culture is much older than ours. I guess we got a lot of things from you guys. And my last question to Mr. Bharat is, I'm looking through your platform in YouTube right now. So if I were to watch the first film on your channel, which one do you recommend? I have a guess. I have a guess. I'm sure Bharatji would definitely recommend 123. Is that it? Yeah, I think he's been to Varanasi. I would rather take him to a new place. I would rather go and see Ram Nami, because Ram Nami. Okay. Check it out, and the last one called Kulasekara Pattinam. Okay, I see it now. Ram Nami. Okay. You know, when you Kulasekara. said, And when very you spoke interesting about, video that I watched was like making of Janaganamana in 3 Yeah. parts. Awesome. It is like, I was like, can a man do this, with his crew members and whatever? The amount of efforts put in. No way. Okay. No way. I mean, so will huge. definitely check it out. So huge. So this 15th of August for our Independence Day, we did something new. We partnered with Google, and Okay. we used AI. Okay, so basically, Google went out and asked people to sing the national anthem. So hundreds of thousands of people sang the national anthem in Google in a destination, and that voice was picked up by AI, and AI would stack these voices to a certain tempo and send it to us. And I went and filmed 3,000 people across this country virtually singing the national anthem from every nook and corner, from child to an elderly. can we hear, Mr. Bala? No, it got frozen. So person to everybody track. back. I said we made an AI linked virtual national anthem. Okay. Bala, อนุแวะมาแปลนิด I นึง think ได้ไหม your คะ connection's breaking. Yeah. โอเค Yeah. Are there any other final questions to be asked? Otherwise, I think I'm curious about the languages. You already have 9 languages in which you are getting all the films translated, including 3 foreign languages, perhaps German, French, and more. So which other languages? I'm a linguist myself, so I'm always curious about languages. And I was the one who was checking out all the subtitles. Hindi, Marathi. I'm a German speaker, so I was checking all the German subtitles also. Not bad. So I'm curious to know which all other languages are going to be in your bucket list. Now, photosynthesis media is going to help us in doing Thai. Uh-huh. Nice. There's some business. I hope that this webinar is going to be the first step to, kind of bring filmmakers from 2 different cultures together. This cross-pollination of ideas will go on. And like I'm saying, that we want so as Mr. Vanasingh was saying, there's even the names sound similar because there's a lot of influence of Sanskrit. I think even on the Thai language. And then there's Ramayana. There's a huge, Ramakien is the most popular classic here. It's so much of shared heritage, and I hope this kind of cross-pollination of ideas and probably even resources, maybe filmmakers from both the countries can work on films in the other countries. So I hope this goes somewhere. If there are no other further questions, I think we can end this session. Bala?
No, thank you. I just wanted to say finally that, very happy to meet new people and share ideas and learn from you also about what other people are doing and in the same field. And so it's very encouraging to get the views and learn about it. And do share Virtual Bharat, and I hope to. So, can I know the lady who helped us in translation? What's her name? We have Kun Dharmasiri and Kun Dharmaruja. They're both sisters. Dharmasari and Dharmaruja, both are sisters. Yes. Okay. Yeah, Thank you. so our names are both in Sanskrit, Yeah. and also our last name is Sanskrit. Okay. So thank you, Dharmashri and Dharma. Ruja. Dharmaruja. Thank you so much. Wonderful to meet you both, and appreciate you making this effort. Thank you, Mr. Bala. Thank you, Kun Santi, Kun Vanasingh, Mr. Ram, Mr. Abhishek, Mr. Kamal, and special thanks to Kun Dharmasiri and Kun Dharmaruja for translating for us today. I hope this communication remains intact among all the filmmakers that are here on the panel today. And let's hope to, strengthen the bonds between both our countries, India and Thailand. Thank you so much for being a part of this. Thank you so very much. It's a pleasure to be on this panel. Yeah. Thank you so very much.